Цӕгат Ирыстоны районты скъолаты директортӕн сарӕзтой дӕсныйад уӕлдӕргӕнӕн ахуыртӕ. Сӕрмагондӕй уый тыххӕй республикӕмӕ ссыдысты Мӕскуыйы паддзахадон педагогон университеты специалисттӕ. Дзуапдӕттӕг кусӕндоны куыд загътой, афтӕмӕй ахӕм курсытӕ нӕ регионы цӕуынц фыццаг хатт. Къуыримӕ дыууын фарӕстӕм мартъийӕ ӕртыккӕгӕм апрелмӕ ахуыртӕ ацӕудзысты 3000 адӕймаджы. Се хсӕн скъолаты директортӕ, ахуырады управленийы разамонджытӕ ӕмӕ сӕ хӕдивджытӕ. Курсыты фӕстӕ уыдзӕн кӕронбӕттӕны ныхас, уыимӕ алы адӕймагмӕ сӕрмагонд программӕты фӕрцы уыдзӕн хицӕн ӕркаст. Мӕскуыйаг специалисттӕ дӕр сӕм ахуырты фӕстӕ сӕ цӕст дардзысты, ног зонындзинӕдтӕ дӕтдзысты интерактивон хуызы. Архайджыты адих кӕндзысты къордтыл, уый руаджы теорийӕ практикӕмӕ рахизын ӕнцондӕр уыдзӕн. Абон мах ардӕм ӕрӕмбырд стӕм ӕнӕхъӕн республикӕйы скъолайы сӕргълӕуджытӕ иу фарстайы тыххӕй. Министрад мах раз ӕрӕвӕрдтой хӕстӕ, ног домӕнтӕ, цӕй тыххӕй ахуырад нӕ республикӕйы бӕлвырд фӕхуыздӕр уа. Ног домӕнтӕм гӕсгӕ мӕ уый тыххӕй бацархайын хъӕуы, цӕй тыххӕй иннӕ аз нӕ бӕрӕггӕнӕнтӕ хуыздӕр куыд уой, цӕй тыххӕй ахуырад раздӕр куыд рацӕуа бӕлвырддӕр, Уыцы хӕстӕ ӕвӕрд сты мах раз, ӕмӕ сыл бакусын хъӕудзӕнис.